Halo abang-abang mbok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terus gimana nih? Ya udah, bawa balik aja paketnya. Suruh Bang Toing yang nganter. Buset, ini mah cewek demen sama toing. Yah, dialah rugi dah gua. Bukannya terkewer-kewer, dia malah tertoing-toing. Buset dah, kapok dah gue main aki-aki. Kagak dikasih JP sekali. Tobat dah gua, tobat. Pilih kasih banget aki-aki. Giliran cimeng aja dikasih maksuin mulu. Giliran gua dibikin rungkat mulu. Berdebah kau aki-aki laknat. Ing, ing, Ngapa wer? Lu mau ngasih gue saldo dana lagi? Sini gue tampung wer. Saldo dana mata lu. Cewek yang tadi mesen paket, ing. Yang lu suruh gua nganterin paketannya. Kenapa wer? Cewek yang mesen paket, dia udah terkewer-kewer. Rugi dah gue nih. Rugi ngapa sih? Cerita jangan setengah-setengah lu. Ntar gue giling tuh bibir. Jadi cewek yang tadi mesen paket sukanya sama lu. Kata dia, dia mesen Shoptek online cuma karena mau ketemu sama lu doang katanya. Terus dia kagak mau nerima paket kalau bukan lu yang nganterin. Lah emang wer? Emang kalau jogan begini mah selalu dinanti-nanti cewek-cewek. Ya udah sini gue nganter. Kali aja dia jodoh gue. Balikin dulu lah saldo dana gua sini. Saldo yang sudah dikasih tidak boleh dikembalikan wer. Itu namanya borok sikutan. Lagian saldonya udah habis ditelan aki-aki Zeus. Kalau mau ambil sono sama kakek pemecah belah bangsa. Yah, dialah rugi dah gua. Permisi, paket. Bang Toing, Neng nungguin dari tadi loh Bang. Iya Neng, tadi abang nganterin paket yang lain dulu. Pokoknya Neng gak mau nerima paket kalau bukan Bang Toing yang nganterin. Buset dah, bener kata Duer dah. Ini cewek kayaknya demen sama gue nih. Gue manfaatin dikit kali ya. Oh iya Neng, Neng punya duit itu cepet. Bensin abang habis ini Neng. Ada Bang, jangankan cepet, 500.000 juga ada. Buset dah, ini dia cewek idaman slotter. Cepet aja Neng, jemek banyak. Nih Bang, Makasih Neng, besok abang ganti ya. gak usah Bang, ambil aja buat abang. Gak enak lah Neng, pokoknya besok abang ganti ya. Gak usah Bang, kalau abang butuh ambil aja, gak usah diganti. Kalau Neng maksa nggak mau diganti, ya udah deh. Jadi enak abang. Ya udah abang jalan dulu ya. Ya udah, hati-hati ya Bang. Kalau ada apa-apa, telepon aja ya Bang. Oke siap. Ya udah abang jalan dulu. Kok gue mau nanya deh sama lu. Nanya apaan, Ing? Jangan nanya soal punya saldo dana apa kagak ya. Soalnya gua nggak punya saldo. Buset dah, kagak uk. Seluruh alam semesta juga tahu kalau lu nggak punya saldo. Terus lu mau nanya apaan? Kalau misalnya ada cewek yang ngasih kita duit cuma-cuma, kira-kira itu cewek demen apa kagak ya sama kita? Ada dua jawabannya, Ing. Jawaban pertama apa, Nuk? Yang pertama, dia ngasih lu duit karena dia kesian sama lu. Dia anggap lu fakir miskin. Buset, emang gue sepakir miskin itu apa? Terus jawaban yang kedua apaan? Nah, yang kedua, dia ngasih duit cuma-cuma karena dia emang suka sama lu, Ing. Soalnya kalau cewek udah suka sama cowok, jangankan duit, perawanan pun dikasih, Ing. Tahu dari mana lu? Gua kan meneliti anak zaman sekarang, Ing. Soalnya anak zaman sekarang kalau pacaran barbar, Ing. Tangannya natskal-natskal. Iya juga sih. Gue sih kagak ngarepin keperawanannya, Uk. Yang gue harapin cuma saldo dananya, Uk. Karena yang dibutuhkan penjudi itu saldo dana, bukan keperawanan. Emang apa lu nanya begitu, Ing? Emang ada cewek yang ngasih lu duit? Iya, Uk. Tadi gue nganter paket. Dia bilang kalau bukan gue yang nganter, kagak mau ngambil paketnya dia. Terus gue pinjam duit sama dia cepet. Nggak disuruh ganti sama dia. Kata dia, ambil aja buat Bang Toing. Lah, itu mah tandanya dia suka sama lu, Ing. Udah dipastikan dia tertoing-toing. Wah, kakak. Makanya gue tanya lu. Lah, tunggu apa lagi, Ing? Maksud lu? Ya, telepon sekarang coba minta saldo dana gope buat Depis. Iseng banget ini kalau nongkrong nggak sepin-sepin manja. Tapi gue kagak enak, Uk. Masa dan datang minta saldo dana? Nah, gua ada ide nih. Boleh juga ide lu. Yaudah, gue telepon dulu dah. Halo Neng, Neng lagi di mana? Ini Neng, abang kan lagi di rumah sakit. Temen abang sakit ini si Kau. Dia habis ketabrak mobil tinja. Nah abang kagak megang duit ini buat nebus obat. Iya Neng, tolong Neng, tolong. Kasihan Neng, teman abang kagak ada yang ngurusin. Neng punya duit nggak 500.000 buat nebus obat? Besok abang ganti kalau gajian Neng. Iya transfer aja Neng ke saldo dana abang. Nggak enak lah Neng, masa nggak usah diganti? Kan lumayan juga 500.000. Kalau Neng maksa ya udah dah, abang nggak ganti dah. Ya udah transfer sekarang ya Neng, urgen soalnya ini. Oke siap Neng. Ya udah Neng, abang tunggu transferannya. Gimana Ing ide gua? Kayaknya ilmu gua pindah ke lu, Uk. Soalnya itu mirip banget sama ilmu gua. Gauk gitu loh, senggol dong. Wah, Udah masuk, Uk. Emang enak ya kalau didemenin sama cewek orang kaya. Tinggal nelpon langsung cair dah, udah kayak pinjol. Udah Ing, tunggu apa lagi? Laksanakan depomu kawan. Udah pasti, Uk. Waktunya kakekku, kakekmu, kakek kita semua. Buset ya, gopek bentaran banget. Skater kagak dapet, tega wadah aki-aki. Sekarang jauh susah Ing skaternya. Tadi main di Mahyong Ing. Udah habis baru ngomong di Mahyong loh. Terus bagaimana ini? Jadi penasaran kan gua. Mau gimana lagi? Ya udah, melongo lagi nih kita. Dah, masa kita menyerah sebelum perang ini? Ya udah kalau gitu minta lagi sama cewek yang tadi Ing. Lah, kagak enak, Ok. Masa baru minta udah minta lagi? Kan udah gue bilang Ing, kalau orang suka mah jangankan duit, keperawanan pun dikasih Ing. Iya juga ya. Tapi bagaimana alasannya, Ok? Nah, gue punya ide lagi Ing. Jelek-jelek begini, ide lu banyak juga, Ok. Gak gitu loh, senggol dong. Tapi minta kelanjuran 1 juta Ing, sekalian buat ongkos besok kerja. Ya udah, gue telepon lagi dah. Halo Neng. Neng, abang boleh minjem duit lagi kagak 1 juta? Ini Neng, temen abang mau dioperasi. Soalnya tadi habis ketabrak mobil tinja. Tokainya masuk ke dalam otak Neng, jadi mau dioperasi. Tolong aku, sakit, tolong. Kasihan Neng, dari tadi minta tolong mulu. Kalau bukan Neng, sama siapa lagi abang meminta saldo dana? Makasih ya Neng, abang jadi enak ini. Maksudnya abang jadi nggak enak. Mau abang ganti nggak ntar duitnya? Oh, nggak usah. Ya udah abang nggak usah ganti ya. Ya udah abang tunggu transferannya ya Neng. Ya udah, waalaikumsalam. Emang kalau kita udah kolaborasi kayak apotek nutup Ing? Maksudnya, Uk? Kagak ada obat. Wah, kakak. Bisa aja loh, tompel gadean. Indah nian suaranya, mengingatkanku pada kehancuran. Udah masuk, Uk? Udah Ing, segerakan depomo. Lakukan. Sengsa liahong, wa sengsa mayong. Siap, brother. Bener kata lu, Uk. Mahyong lagi gacor. Dari tadi pecah mulu tung-tung. Kalau jam segini lagi jam gacor-gacornya Ing Mahyong. Loh, kok Bang Toing di sini? Lah, Neng ngapain ke sini? Neng mau beli somai, Bang. Loh, bukannya lagi di rumah sakit tadi nelpon. Iya Neng, tadi abang di rumah sakit. Tapi udah selesai Neng operasinya. Itu abang main judi ya? Enggak Neng, abang lagi main nyamen-nyamen gambar ini. Ini permainan dari Cina Neng. Neng tahu abang main judi. Soalnya temen Neng juga banyak yang main gituan. Gua di mana? Di mana? Di mana gua? Apakah aku gila? Kamu gila? Kita gila? Semua gila. Tuh kan Neng, temen abang jadi gila. Soalnya otaknya masih ada tokanya Neng. Gak usah pura-pura gila ya. Neng udah tahu semuanya. Jadi abang manfaatin duit Neng doang kan buat main judi? Neng gak nyangka bang. Abang bisa jelasin Neng? Gak usah dijelasin. Semua udah jelas bang. Neng udah tulus suka sama abang. Apapun yang abang minta Neng kasih. Neng pikir abang cinta juga sama Neng. Ternyata selama ini Neng salah mengartikan maksud di balik hati abang. Enggak begitu, Neng, enggak. Ingat bang, karma is real. Neng kecewa berat sama abang. Neng, Neng, abang bisa jelasin, Neng. Yelah, ngapa jadi merasa bersalah gue ya? Iya, Ing, kesian ya. Kalau tahu cakep mah, ceweknya nggak usah dimanfaatin, Ing. Sayang banget kalau begini mah. Lu sih gara-garanya kena gue bisik-bisikan kauk. Eh dah, tega amat gue ya. Ketika ada yang tulus mencintai gue, ngapa gue sia-siain ya? Jahat amat gue ya jadi laki. Emang bener kata pepatah Thailand, mereklai, wasing lai, killing loy. Harta, tahta, saldo dana.